Zaman hayır olsun, saygılı seyircilär. Hoş buluştuk. GRT kanalında "Gagauziya gün-gündän" programası büün dä sizi selämneer. Studiyada işleerim bän, Alöna Terzi, musaafirimiz şansora studiyamızda bulunêr. Bu sebeptän, saygılı dostlar, hepsinizä bu avşamı da teklif ederim bizimnän birliktä geçiräsiniz. Bir meraklı hem önemni lafımız büün studiyamızda geçecek. Kalın bizimnän, bir-iki kıpıma ayırılêrız. Studiyaya döndüynän geeri tanıştıracam sizi bizim büünkü musaafirimizlän. Saygılı dostlar, büünkü gündä Moldova devletindä, Gagauziyada var çok insan, angıları gerçektän zor durumda bulunêrlar. Hem bu insannarın yanında herzaman lääzım olsun o cannar, angıları kayıl hem hazır uzatmaa onnara yardım elini. Yardım için nevoyada ya da zor durumda bulunan insannara büün lafedecez studiyamızda. Bizdä musaafirliktä bulunêr Kongaşçı küüyün nasaatçısı hem cümnä aktivisti Lida Ostaş. Zaman hayır olsun, Lidiya. Hoş geldiniz studiyamıza. Zaman hayır olsun, Alöna. Saa olasınız, ani teklif ettiniz studiyanıza. Söledim siiredicilerä, kimseyä deyni diil saklılık, ani Moldova devletindä, bütün dünnedä dä kär aldıynan var çok insan, angıları gerçektän bulunêrlar zor durumda. Kimdäsä etmeer finanslar harçları ödemää, kiminsä etmeer kolaylıı ilaç almaa, kimdäsä yok ne imää, kimäsä yok neylän ısınmaa. Birkaç yıl şansora siz zanaatlanêrsınız yardım yapmasınnan, insannara yardım vermäklän, daatmaklan. Ama bän isteerim annadasınız büün. Dönelim o noktaya, neredän hepsi başlardı. Çünkü birkaç yıl öncä Lida Ostaşı bilärdilär nicä bir aktivist, bir insan, angısı üüretmäk bakannıında, uşak başçasında çalışêr, liţeydä çalışêr, ama sora siz başladınız zanaatlanmaa bu cümnä işlerinnän. Neredäydi bu nokta, bu başlankı tomcaaz, angısı bundan sora sizä bölä bir görev verdi? Saa olasın, Alöna, çok dooru nışannadın, ani Gagauziyada hem dä bütün dünnedä var insannar, angılar bulunêrlar zor durumda. Biz dä onnarı lääzım düşünelim da biz bundan da başladık. Bizim ideyamız buydu. Bu insannara, uşaklara yardım etmää. Ne zaman herşey başladı, ii ki başladı, çünkü hep devam ederiz bu uurda çalışmamızı. Gagauziyada forumlar oldular, orada çok konuşuldu, nicä Gagauziyada er işleri açmaa, nicä insannara başka proektleri hayata getirmää. Hem dä orada bän tanıştım, onnara yardımcı olarak, yardımcı oldum o insannara. Onnar geldilär, katıldılar bu foruma. Oradan da başladı, onnar annattılar, neylän zanaatlanêrlar Germaniyada, Almaniyada. Söledilär, ani biz sizä dä yardımcı olabiliriz. Bän dä hiç düşünmedän söledim, biz hazırız sizä yardım etmää, onnar çünkü burasını bilmeerlär. Da ilk o zaman başladık. Biz ilk proekt yardım, biz yardım ettik 200 gıda poşetleri verdik Gagauziyada beş küüdä, hem dä Komrat, dört küüyü, hem dä Komrat kasabasında. Sora başka organizaţiyalar gördülär, ani biz çalışêrız, gönüllü olarak çalışêrız insannara, bölä, biz istedik listeleri primariyalardan. Onnar verdilär liste, kimä, kim bu insannar, kimä verelim o yardımları. Ama bizim partnörlar Germaniyadan geldilär, onnar kendileri dä insannarlan tanıştılar, buluştular, verdilär, daatım yaptılar. Onnar da aktiv katıldılar bu işä. Sora başka organizaţiyalar, bir organizaţiya Amerikadan hem dä Germaniyadan, onnar birliktä çalışêrlar, onnar da bizä geldilär. Başka bir yardım akţiyasını yaptık. O zaman hem insannara, hem dä Ukraynadan gelän, savaştan sora insannar geldilär, bizdä burada Gagauziyada kaldılar. Biz o zaman çok gözäl bir akţiya yaptık. O merkez, neredä onnar bulunardılar, orayı götürdük imek, iyecek, hem dä onnara yıkanmak için yastık, yorgan. Götürdük orayı hem dä Kıpçak küüyündä. Bu da çok gözäl bir akţiya oldu. İnsannar sevindilär, onnarlan biz dä lafettik. Bu akţiya çok neçin farklı oldu? Çünkü 8 martta biz benim arkadaşlarımnan, hep karılarlan bunu geçirdik. Gittik, daatım yaptık, insannara birär çiçek verdik. O da sevindirdi insannarı. Zaten bu yardımnar bunun için yapılêrlar. Sora başka, onnar biri-birindän üürendilär. Gagauziya zaten herkezi merak eder başka devletlerdän. Ama en önemli bizim kardaşlarımız Turţiyadan, Türkiyedän. Onnar biri-birindän üürendilär, ani tek Gagauziyada kan kardaşlarımız var, orayı gidäbiliriz, yardımcı olabiliriz. Onnar da sora üürendilär, bizim te annattılar onnara. Biri-birlerinä. Biri-birindän geldilär. Beki 2 yıl öncä geldi bir organizaţiya. O zaman biz daatım yaptık insannara, yaşlı insannara, uşak, çok aylelerä, neredä var çok uşak. Hep ölä hazır onnar gelerlär, biz hazırladık, onnarlan aldık, ne onnar düşündülär, ani lääzım vermää insannara. O zaman verdik hep Komratta birkaç ayleyä, bizim küüdä verdik. Hem dä onnar da sora 2 yıl sora genä düşündülär, genä para topladılar oradan Turţiyadan. Da geldilär genä bu şindi fevral ayında. Biz onnarlan birliktä 2 gündä yaptık bu daatımı, 50 poşet topladık iyeceklärlän, gıda yardımları. Hem dä bu sefer onnar düşündülär, ani biraz maddi olarak insannara, yani paraylan yardımcı oldular. Herbir ayleyä, nereyi biz gittik, biraz para da verdilär onnar. Düşündülär ölä. Da bän çok sevindim, ani katılêrım, ani benim var kolayım, katılayım, yardım edeyim. O insannara, kim geler, yardım ederiz, kimä bu daatımları verecez, angı küülerä, angı insannara. Ama bunu nışannamak, açıklamak isteerim, ani maalesef bu yardımnar yardım ederlär insannara sadecä kısa bir zaman. Genä dä onnar çok sevinerlär. Biz nereyi ayleyä gittik, bän dä gezdim onnarlan birliktä, aylelerä gezdik. Farklı durumnarda insannarı bulduk, ama hepsini bir erä getirer sevinmelik, angısını getirerlär bu, onnara bän deerim, bir baaşış olarak. Bu baaşışlar, insannar çok sevinerlär, uşaklar, küçük uşaklar, büüklär dä sevindilär, çünkü onnarı kullanaceklar, kim ne kadar, ne kadar büük aylä, ona görä. Ama düşünerim, ani herzaman etiştirämeyecek insannar yardım etmää bu zor durumda bulunan insannar. Onnara herzaman lääzım olsun devletimiz yanında, yoksa onnarın komşuları mı, akrabaları mı. Ani onnar yaşamasınnar, ani beklämesinnär sadecä hediye kimsä getirsin. Ani herzaman ii durumda bulunsunnar, zor yaşamasınnar, zorluk görmesinnär. Onnarı soţial asistentlär lääzım görsün, onnara yardım etsin. Herzaman, her gün, diil sadecä bayram günündä, diil sadecä bir yortu günündä mi, diil sadecä o zaman, açan, ne zaman kimsä bulundu, düşündü onnarı da getirdi onnara baaşış. Bu nedennä soţial yardımı bizim ülkemizdä, devletimizdä başka türlü lääzım düşünsün, çalışsınnar. Ani yardım etsinnär bu insannara. Sora da düşünerim, ama herzaman zor durumda da bulunan insannar olacek. Çünkü herzaman, her gün, her şey gözäl olmayabilir bu yaşamakta. Farklı aylelär gördük, beş uşaklı, beş uşak var, kimdä üç uşak ayledä, dört uşak. Bölä bakınca düşündüm, ama ilerdä bu uşaklar büüyeceklär, insannar olaceklar, okumuş olaceklar da onnar artık yardım edeceklär kendi analara, bobalara, kendi kardaşlarına. Hiçbir zaman demeerim, düşünmeerim, ani büün o zor durumda, ama yarın tam tersinä yaşamak dönäbilecek, dönäbiler. Da ii yaşamaya da onnar kendilerinä kurabilirlär ii, gözäl yaşamak. Önemli olan bu insannara destek vermäk, hem dä taa bir bunu yaparkan artık bu kadar senä düşünerim, ani bizim ülkemizdä dä var zengin insannar, ya, o ii durumda olan insannar, parası olan. Ama düşünerim, ani bizdä yok bu kulturamız, yok. Turţiyada nicä yapêrlar onnar. Onnar, meselä, deyecez, bir universitet var, orada üüredicilär var, yoksa başka toplumnar var. Onnar düşünerlär bölä yapmak. Toplêêrlar para da onnarda var, kim sorumlu bu işin. Onnar giderlär, te daatım yapêrlar başka ülkelerdä diil, sadecä Gagauziyada, Afrikada da, Moolistanda da, başka devletlerdä fakir olan, yoksa zor durumda olan insannara yardım ederlär. Bän düşünerim, ani biz burada da, biz kendimizi dä etiştirebileriz ölä, ani biz aralarımızda yapalım. Deyelim ki, te bir uşak başçasında bir kolega da zor durumda bulunêr. Birkaç para, deyecez, te kofe parasını ona deyni toplayalım, verelim. Nedän olmasın? Bu kulturumuzu uşaklara da üüredebilelim. Uşaklarımız da bölä büüsünnär. Bizä çok başka da Germaniyadan da geler, deyecez ki, yortulara gelerlär uşaklarımıza. Ama biz dä bizim uşaklarımızı, bölä yapêrlar birkaç okullar, bilerim, ani yapêrlar. Toplêêrız bir şeylär, bir korobkaya koyêrız, başka uşaa baaşlêêrız. Nedän olmasın? Bu da gözäl bir akţiya, bu da jest. Jest. Yoksa te liţey Gederjada oldu bir akţiya, onnar da topladılar, bir şey sattılar, simvolik para topladılar, görmeyän insannara, yoksa yardım ettilär. Sora huzur evinä yardım ettilär. Ker bu afta geçti Karaçoban adına liţeyindä bir akţiya, bir yarmarka gibi bir şey. Uşaklar düşünmüşlär üüredicilärlän barabar, onnar da yardım ettilär bir çocuca, angısına lääzım ilaçlanmak. Ani bu terbiye etmäk prosesi okullarda var, ama biraz taa dikkat olmalıyız. Ana-bobalar mı, cümnä mi geneldän? Ani sölediniz ya, bir kofe parasını içecän, oraya versänä, damna-damna, söleerlär, damna-damna göl olêr. Dooru, dooru. Te söleerim, ani Turţiyada, Germaniyada, başka devletlerdä onnar bunu yapêrlar. Da bu takım bizä etişer onnarın yardımları. Biz dä büük insannar, hadi biz o şkolalarda yapêrız, uşaklar getirerlär. Ama biz büük insannar, kolektivlär bölä toplansın, yapabileriz aslında. Bunu düşünebileriz dä o zaman beklämeyecez bir gün, ne zaman geleceklär, ne zaman bizi düşüneceklär, yoksa plana koyêrlar, ani te büün, deyelim, bu senä gelecez, bu yıl geleriz Moldovaya, öbür yıl Mongoliyaya gideriz, yoksa Afrikada, Afrikanın ülkelerinä giderlär, çok yardım ederlär. Biz bunu yapabileriz, biz dä bizim aramızda, nedän olmasın, herşey bizim elimizdä. Hem dä başka da bir şey, bölä bir zor durumda, zor bir zamannarda başka işlerindä yardım edebileriz. Bir ihtärı mı dolaşmaa, bir zor durumda olan insanın yanında olmaa. Buna da biraz zamanımızı biz ayırmak lääzım bizim, biz lääzım bunu yapalım. Biraz bunu da düşünelim. Çünkü, neçinki iilik yap, beklämä, ne zaman gelecek zamanı, yoksa iilik yapmak için yarınkı günü beklämä. Var ölä bir söleyiş. Da, var ölä bir söleyiş. Yoksa taa bir söleyiş var. İi yapmak istärsän, yap iilii, ama iilik yapmamazsan, bari zor, kötü şeyleri yapma. Bän sanêrım ki, hem dä taa isteerim burada açıklamaa, ani bu partnörlar, organizaţiyalar, onnar da bizä yollêêrlar Germaniyadan engelli insannar için arabalar, araçlar. Bän bunnarı istärdim sormaa. Birazçık kesecäm lafınızı, afediniz. Bän isteerim, sölediniz, senelercä bän zanaatlanêrım bu işlän. Kaç yıl şansora oldu, hem isteerim nışannayalım, ani bu insannarlan, bu kurumnarlan, angılarınnan siz baalantı tutêrsınız. savaşêrsınız, onnar diil sade Moldovada hem Gagauziyada yardım etsinnär, ama sıraladınız Mongoliya, Afrika, başka devletlerä, Kazakistana, başka devletlerä, onnar orayı da, onnarın yardım eli uzanêr oraları da. Siz şansora dost da oldunuz bu aylelärlän, bölä sıkı baalantıysınız. Kaç yıl şansora oldu bu iş ilerleer? 2020-ci yılda ilk sefer, ilk yıl biz geçirdik bu akţiyayı. 5 yıl şansora. Da. O zaman biz 200 korobka, ayleyä, 200 ayleyä yardımı yaptık. Söledim, dört küüdä hem dä Komratta. Acaba kaç ayleyä dokundu sizin yardım eliniz bu 5 yılın süresindä? Çok, 200 o zaman, sora bir 40, şindi bu sefer onnar geldilär 50. Başka, bölä, bän artık, bir tek insan geler, o dedi ki, bän topladım benim teyzä, benim, onnarın aylesindän toplêêrlar bölä Gagauziyayı görmäk için geler, hem dä bunu bir yardım yapmak. Hem dä bir yardım yapmak. Tölä onnar düşünerlär, bölä dä yapêrlar. Onnar da bölä küçük birkaç ayleyä daatım yaptık. Hem dä te Ukraynadan insannara, onnar, bu daatımları biz onnara verdik, bu iyecekleri, gıda produktları hem dä yorgan, yastık bän söledim, ama onnar, bän sanêrım, ani kaldılar o merkezdä, sora kullanêrlar onnarı bir erdä, bilmeerim şindi onnar neredä. Sölediniz, ani oldu kolayınız partnörların yardımınnan mediţina tertiplerini dä daatmaa, engellär için kolyaskaları, bilerim, ani makak vardı, türlü ortopedik tertipleri vardı. Bunnar genä partnörların yardımınnan bu destek geldi mi, hem nereyi siz onnarı daadabildiniz, neredän aldınız o listeleri ya da nesoy tanışabildiniz o aylelärlän, angılarına mutlaka lääzım bu tertiplär? Yoksa primariyalarlan mı kurêrsınız baalantı? Sora onnar başladılar, taa sorêrlar, ne bizdä var bunnar, biz sizä onnarı verebiliriz. Onnarın var yataklar, yastık, yataklar da var. Ama onnarı çok zor getirmää, hep engelli insannar için. Onnarı biraz zor getirmää, çok hem dä çok para lääzım finans tarafından. Ama bu engellär için arabalar, onnar gelerlär. Biz, insannar artık biri-birindän annadı, işitti. Bölä ondan-bundan annêêrım, neredä var problema, orayı onnar gelerlär, arabaylan alêrlar. Bän bazän bän götürerim. Aha. Onnar kaç, biz herhalde, bän sanêrım, ani 20 tanä artık verdik insannara. Sora insannar biri-birinä vererlär, belki onnar saalık problemleri biter, onnar sora kalkêrlar, gezerlär, onnarı kullanmadan vererlär başkalarına. Ama şindi diil çoktan biraz Moldovanın sınırında biraz problema yaşadık, ama genä bekledik, çözdük hepsini. Geldi 10 araba hem dä beş ürütäç, bölä ani angısı yardım eder insannara gezmää. Hodunok, söleyelim, ani bizim siiredicilär annasınnar. Da, onnara deerlär hodunok. Onnar da çok ii, gözäl tertiplär. Onnar gözäl tertiplär. Onnar da bizdä var. Bän dä nereyi giderim, söleerim, ani te var, kimä lääzım. Soruşturêrsınız. Soruşturêrım, onnar da artık bilerlär, yazêrlar, telefon açêrlar, sorêrlar. Hep bölä alabilirlär. Onnar da var. Birkaçı sordu artık, bilmeerim ne zaman, belki kısa zamanda geleceklär, alaceklar. Onnar da bizim insannar, kim bizä bunu yardım eder, kim onnarı getirer burayı, onnar da isteerlär gelmää. Kısa zamanda sanêrım, ani onnar da geleceklär. Onnar da katılaceklar, pay alaceklar bu akţiyada, vereceklär insannara. Onnar da çünkü isteerlär görmää insannarı, lafetmää, tanışmaa. O da bir iiliin bir parçası. Onnar da geleceklär, sanêrım, ani kısa zamanda bunnarı da verecez. Lidiya, bu ayleleri, bu insannarı siz nesoy bulêrsınız? Dediniz, ani tertip lääzım olan aylelär biri-birlerindän biri-birlerinä söleyip, çıkêrlar, bulêrlar sizi, danışêrlar sizä, ama bu aylelär, angıları zor durumda bulunêrlar, onnarın listesini primariyalar mı yardım ederlär sizä yapmaa? Onnarı nesoy bulêrsınız? Hem bu insannarın kapusunu açtıynan, acaba nesoy karşılêêrlar sizi? İlk 2020 yılında biz geçirdiimiz, o primariyalar verdilär liste. Biz gittik primariyada, orada onnar hepsini bunu kararladılar, kimä ne olacek. Listeleri buldular, insannarı çaardılar insannarı, biz ve birkaç aylä biz evä gittik. Sora bu sefer Kongaşçıkta, bän Kongaşçıkta hepsini bilerim, tanıyêrım. Orada biraz insannara daatım yaptık. Nişannadım, hem dä taa biraz, taa bir kerä tekrar ederim. İnsannar, aylelär sevinerlär çok orada, çok gözäl, açan uşaklar da çıkêrlar, hepsi görerlär, hemen bir şeylär biz ona vereriz, o poşettän ona gözäl bir şey tatlı, o uşaa, onnar sevinerlär çok, beenerlär, hem dä iyerlär onnarı da, düşünerlär, yani ne düşünerlär, saalık söleerlär herhalde o insannara, kim onnar için düşündü, verdi. Onnar sevinerlär. Başka ne yapaceklar? Sevinerlär, hem dä bän sanêrım, ani bu jest onnarı da üüreder, ani te bizä yardım ederlär. Bän dä ne zamansa, açan ii durumum olacek, bän dä yardım edecäm. Yani biri-birindän, yoksa örnektän gözäl işlär üürenebilirlär. Uşaklar küçüktän üürenerlär, görerlär. Bunu aylelär dä görerlär, başka insannar da, yani başka insannar da üürenerlär, görerlär. Ani te bunnar geldilär, musaafirlär, Türkiyedän ii insannar, hayırsevän insannar, bizi unutmadılar, düşünerlär, gelerlär, yapêrlar. Biz dä nedän yapmayalım? Yani onnar da bizim için, bu akţiyalar başka insannar için örnek. O insannar için, angıları kimsey taa bir şey yapmadı beki. Yalnız yaşayan insannar aralarında çok mu var acaba? Ani deyelim, ihtärlar, angıları Var, var. Gittik biz bir ayleyä, orada onnar ikisi, iki kızkardaş. Onnar birliktä yaşêêrlar. Ama taa çok aylelerdä kaç, şindi tam sölämeyecäm, kim bölä aylä, angısının yanında hiç kimsey yok. Ama da bir insanın hiç yok uşakları. Onnar sora onun kızkardaşı geldi onunnan yaşamaa. Onnar te birliktä yaşêêrlar. Var ölä aylelär, ama bölä insannar, şindi bän bütün Gagauziya için sölämeyecäm, bilmeerim bu statistika sayıları, tabii ki tanımêêrım. Ama neredä var orada, bu nedennä bizdä herbir primariyada var soţialnıy rabotnik, işçi, soţial uurunda çalışan. Onnar, bän sanêrım, ani bilerlär, sayêrlar, düşünerlär o insannarı, onnara yardım ederlär. Bakêrlar, sorêrlar, kapularını açêrlar. Da onnarı da sevindirerlär. Başka, bän bilerim, ani başka da akţiyalar yapılêr, herbir primariya düşüner, nicä yardım etmää o insannara. Odun mu veriler, bayramnar, yortular için bir şeylär hep daatım bölä yapılêr. Yapılsın herzaman, yapılsın bu insannar için, çünkü onnar da bizim aramızda. Biz dä onnarı lääzım düşünelim. Herzaman, nicä deerlär, ii olan insannar başkalarına yardım eder. Bu, yani iilik yapmak, iilik yaparsan, unudulmaycan bu dünnedä. Bu üzerä yapmak lääzım. Başka bizim bu arkadaşlarımız, onnar kendi ülkelerindä dä çok yardım ederlär başka insannara, yortularda, başka studentlerä yardım eder. Bizä gelän başka da musaafirlär Gagauziyaya, Gagauziyayı ziyaret etmää, görmää. Onnar annattılar, ani onnar yardım ederlär uşaklara, angıları başka ülkelerdän gelerlär da üürenerlär onnarın universitetindä, o şehirdä, o kasabada. Onnar için dä yapêrlar bölä, toplanêrlar, lafederlär, gözäl işlär onnarlan birliktä bölä onnara yardım ederlär, yapêrlar. Ani onnar da kendilerini çok yabancı duymasınnar başka ülkedä, nereyi onnar geldilär okumaya, universitettä üürenmää. Hem dä bizim organizaţiyamız partnörlar, biz onnara başka da işlän danıştık, ani onnar yardımcı olsunnar, bizim Gagauziyada var gözäl kız ekipleri, kız futbol komandaları. Onnara da biz onnara sorduk, onnar bizä yardımcı olabilirlär mi? Onnar sölедilär ki, onnar sölедilär, katıldılar, kayıl oldular. Onnar kızlara bir yıl alındı formalar. Kızlar için bir komanda için. Takımnar, sport takımnarı. Sport, futbol takımları alındı. Hem dä diil çoktan alındı, 2 yıl öncä alındı kızlara ayakkabı. Genä sport için? Top ayakkabı. Hep o kızları savaşêrız onnarın yanında olmak, onnara destek göstermäk. Futbolcular, kızlar. Onnar Komratta var, hem dä Gagauziyanın birkaç küüyündän kızlar var o komandada. Onnara da te bölä bir yardım yapıldı. Şindi deeriz, yani hepsi kazansın bu iştän. Kimdä var, yardım etsin, onnar da sevinsin, onnar sevindirsin. O insannar, kimin var kolaylıı yardım etmäk, onnar yardım yaparkan, yani biz yardım yaparkan, biz dä sevineriz, mutlu olêrız. Bu çok önemli bir şey bizim yaşamamızda. Hem dä yani yardım et, kendi elinnän iilik yap. Bunu unutmayacek kimsey, hem dä bu bir örnek olacek, da hepsimiz birliktä ilerleyecez da sevinecez ona, ne var, hem dä herzaman düşünecez, nicä var nicä yapmaa, ani taa ii olsun, durgunmamaa. Hepsi acaba bölä düşünsä? Yavaş-yavaş, hiç kimsey üürenik duumamış, herzaman üüreneriz, başka insannara bakarak üüreneriz, düşüneriz, düşünmeklär diişer, bu ölä yaşamamız. Lida, programamız yaklaştı kendi sonuna. Bän, elbetki, saa ol sizä söleerim, ani buldunuz vakıt da büün geldiniz, annattınız. Bu yardımnarınız ilerlesinnär hem bu yardım eli ne kadar taa çok insana dokunsun hem, elbetki, etişsin, yardım versin. Saa olunuz, Lida. Saa olun. Saygılı seyircilär, bän taa bir kerä aklınıza getirerim, ani büün musaafir gibi studiyamızda bulundu Kongaşçı küüyün nasaatçısı hem cümnä aktivisti Lida Ostaş. Hepsinizä deerim, saa olasınız, ani büün dä bizimnän birliktäydiniz. Nicä söledi bizim musaafirimiz, unutmayınız destek vermää yandakısına, yanınızda bulunan, zor durumda bulunan bir insana hem olmaa örnek kendi yaptıınızlan hem kendi yardımınızlan. Hepsinizä deerim saa olasınız, kalın saalıcaklan, gelän buluşmaklaradan GRT kanalında.